Minjhani hinkwenu? Ni tsake ngopfu mani. Timhaka ta tolo single liya yi fike yi endla swona, va ni fonerini vanhu vo tala va ku no single yi va khome kahle ngopfu. Swilo swi fambe kahle ngopfu. Yi na matimba swinene, yi na quality. Quality ya yona yi improve-ini. Mundzuku hi humesa CD ya matimba swinene. CD na matimba swinene. Hina hi lava ku buka CD because ku endliwe CD tintsongo. A hi cheleni mali ya CD ka nambara leyiwani lava nga joni 078 590 2414 lava nga joni va ta kota ku deliveriwa CD. Lava nga Giyani a hi bukeni CD ku CD ti nge kumeki tintsongo swinene. 063 262 4763 063 262 4763. A hi cheleni mali ya CD leswaku mi ta tikumela CD mundzuku lava lavaka ku sapota. Ni tsundzuka nkarhi lowuya mani, nkarhi lowuya wo tika loko Joe Shirimani ya ha ku hambana na Prince Rhangani na Gomcha. A ku tika swinene. Vafana lava a va navela ku ngwenya liya yi nga wa. A va ndla hi matimba swinene ku ngwenya liya yi fane yi wa. Ni fika ni tirha hi matimba swinene hi ze hi forma team leyi yi nga ku rhaseni sweswi, Team Shirimani. Team Shirimani yi sungule hi mina na lava ni tirha na vona. A ya Joe Shirimani. Joe Shirimani a ri sayitini, a ri Joe Shirimani, kambe team liya a hi fomele for beef leyi vafana lava a va ri ku endleni. No hlamala swihlangi leswi tsalaka ka Facebook a swi yi tivi history ya Team Shirimani. Swa ha ri swihlangi. Hi fika hi ba hit la Team Shirimani se ti-fan a ti sungula ku vuya, lavakulu a va sungula ku favor team va sapota CD. Ni ta hi endla CD ya The Late Ses'Khombo la ni nga tirha hi matimba swinene ku CD yi humelela kahle kahle. The Late Ses'Khombo hambi no artist ya mina ni nga vulavuli mavunwa because ni tirhe swinene ka album ya vona ku leswaku yi humelela, yi vuye yi humelela yi va hit. Ti-fan ti vuya hinkwato, se ku sungula ku va na ti-fan to tala. Hi ta hi tirha swin'we na Joe Shirimani, hi endla tinghoma to tala ngopfu. Ni kha ni dyondza swo tala mina, ni swi tiva ku siku rin'wana ni ta ndla swa mina. A hi dzumba hi kha hi swi vulavula na Joe Shirimani ku no ni fanele ni ndla swa mina because ni nge tirhi na Joe Shirimani ku ze ku va nkarhi wo leha swinene. Swi ta la ku nga hambana Gomcha na Sivara. Ni swi vona ku Sivara yawa a ya ha ri na ti-fan. I'm sure a yo sala na ti-fan switsongo ngopfu, a swi yi jikeleni hinkwaswo fan taniswi. Ni yi landza Sivara ni yi wisa Pitori, va fika va ka va yi lavi, yi rhuketele ngopfu. Ni vulavula na mkhulu hi tindlela hinkwato, hi ze hi nga ha la ku hlamulana. Sivara yi vuya yi nghena thimini. Ni hlamale ngopfu loko Sivara se yi menyula mina. Na sweswi nandzu wa mhani wu tivi ku ni dyohe yini ka Sivara before the award. Swilo leswi sungule before the award. Hi ku vhele a ni la ku famba ka thimi ku nga holoviwanga, ni yo vha ni ku leswi a ni la ku famba ka thimi we ni famba ni ya tindlela swa mina because na nkarhi se a wu pfumela ku ni nga famba ni ndla swa mina. Hi tirhe ngopfu. A ni swi lavi ku Team Shirimani yi wa because i team leyi nga sungula hi mina na lava ni tirha na vona. A ni swi lavi ku Bra Joe yi wa because na ha langutele swo tala ka yona, na yona ya ha langutele swo tala ka mina. Wa ta swa tsakisa loko munhu a fika dyondza xilo ka wena xi tlhe xi duma xi ndla swona, swa tikomba ku mintirho ya wena i tirhe hi matimba ku munhu yaloye a teka leswi a wu n'wi dyondzisa swona. Ti-fans ni khense ngopfu. Swihlangi leswi vulavulaka ku thyaka ka Facebook swi tsala ku thyaka swi zama ku wisa Mr Post. Mr Post guys, mi nge lunghi, i huma ka mapoto lamakulu. Mi nge lunghi. Swi tsandze va lava mi ri ka vona khale, va lava a va ku loko mi hlangana na Nomzamo na boti wa yena va beneni, sweswo a ma hamba mi swi endla. Ni mi tsandzele stadium leyi mi kha mi hoxa swikotela, mi ta ndla yini? Mi nge lunghi guys. Loko talenta yi ri kona, yi kona. Ni nge wisi Prince Rhangani, ni nge wisi Gomcha, ni nge wisi Bra Joe, hi ku Xikwembu xi va nyike khale. A hi sapoteni Mr Post ma TS. Na ha vula na sweswi, n'wina mi tivaka history ya TS. A hi sapoteni Mr Post, hi buka CD, hi xava CD. I xichudeni xa Bra Joe, inkomu.